Salve família! Kel é nhos manu Bun MC. Mo ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídeo skrebe na kanal, kumenta, partilha y dexa kel like pa fortalese y pa subi ritenson na YouTube família. Ka nhos skese di ativa sininhu di tudu notifikason tudu bes ki N posta vídeo pa nhos ser notifikadu pa YouTube. Ok família? Nu ten kumesa más un vídeo. Ey família, antis di N kumesa kel vídeo li, N sta deseja parabéns pa Jason Lumi ki kaba faze 21 anu onti família. Oji nu sen fala di Jason Lumi ki sta lansa novu son, novu trabadju ki sta na merkadu. Em breve família. Nhos fika ligadu pa odja si nu meste traze un afrobeat, un son dentu ku mito kaskas família. Nhos fika ligadu sai ma Jason Lumi sta la na Portugal sta faze un série di trabadju, séries di gravason so top. Nhos fika atentu pamodi Jason Lumi gosi sta traze novu stilu di múzika y últimu son ki el lansaba era Mokuedju y afrobeat ki el lansaba dentu ku MC Pregu Pregu. Gosi el sta ben lansa un afrobeat dentu ku mito kaskas família. Nhos fika ligadu pamodi kel afrobeat li sa promete ben rebenta se é veron é kuze modi sa ntende familia kel afrobeat li ta sai jai jai li nhos fika ligadu n dexa kel video ta pasa y ka nhos skese di komenta partilha y dexa kel like pa fortalese ok familia tamo junto kel é mas bun MC kel é mesmo video ki n traze nhos fika ligadu tem próximo ok nhos fika ligadu bo ki sisti kel video ti fin obrigadu un abrasu.